Caanṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pa kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Emmanuel Ministry in nan kut kan in tlaih hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi Pathian vel le daihnak cu nan dihlak cungah a thar in tlung ko seh tiah hika hmun hin van chim kan duhmi si. Tuzaan in thaizing kiptu tiang Jesuh Khrih thawngṭha timi kan zohṭi hna lai i kan caan rak pe cio hna usih tiah Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. I tuzaan kan cawn dingmi cu tuzaan ah Pathian bia kan ruah dingmi, kan cawn dingmi, kan chim kan phuan dingmi cu thawngṭha hi zeidah a si, zeiruang ah dah thawngṭha hi a biapit i thawngṭha kan timi chungah hin zei bantuk thil hna dah an um timi kha a tlangpi in kan zoh dingmi si lai. Cu hnu tlawmpal ah kan zoh ṭhan dingmi cu Pathian hi ahodah a si ti kha kan zoh lai. Cu hnu ah cun minung hi zei bantuk dah kan si, zei ruangah dah Pathian nih a kan ser, zei ruangah dah kan rawh timi kan zoh lai i ai rawkral cangmi vawlei misual caah zei ruangah dah Jesuh Khrih a rak rat i zeitindah ai rawkralmi misual kan caah Calvary vailamtahnak cungah a nunnak pek in a thi i teinak he sunparnak he nithumnak ah a thawh ṭhan ti kha a ra laimi caan chungah kan zoh dingmi a si lai. Cucaah cun aho kan si ah kan caan rak pe cio hna usih law Pathian bia in thazaang la ṭi ṭhan hna usih tiah hmasa bik ah Bawi Khrih min in van in sawm hna kan duhmi si. Cuti si ahcun Cathiang chungah kan lut colh hna lai i tuzaan ah kan zoh dingmi cu ka chim cang bantukin Jesuh Khrih thawngṭha zeidah a si, zei ruangah dah a biapi timi kha a tlangpi in zoh khawh kan i zuam dingmi a si lai. Cuti si ahcun Cathiang kan rel colh lai. Rom a ngan pakhat kan rel lai. Khrih Jesuh sal le Pathian nih a thawngṭha chim awkah a thim i a auhmi lamkaltu keimah Paul nih ca kan kuat hna a ti. A hme hleilinak zawn kan rel ṭhan lai. A hme hleiruknak zawn kan van rel ṭhan lai. Thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a hung si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thlawr kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, na kan dawtnak cungah kan i lawm. Tuzaan zongah Bawipa na kan zaangfah i na biathiang na kan theihter ṭhan ca zongah Bawipa kan i lawm tuk. Tuzaan kan chim kan phuan dingmi hi Bawipa nangmah bia a si. Nangmah lila nih Bawipa fiannak rak kan pe law na kan pekmi na bia cu kan i nunpi khawh ṭhan lai nangmah lila nih kan bawm ṭhan ko tiah na zaangfahnak kan i nawl. Sunpar lianngannak vialte nangmah ta a si. Kan lung ai lawm tuk na fa Jesuh min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Atu nai Cathiang kan relmi van zoh colh ko hna usih. Kan relmi cu Khrih Jesuh sal le Pathian nih a thawngṭha chim awkah a thimmi, a thim i a auhmi lamkaltu keimah Paul nih ca kan kuat hna a ti. Rom khua i a ummi zumtu hna sinah Paul nih ca a ṭialmi si, ca a hei kuatmi hna a si. Paul nih timi cu keimah Paul cu a ti. Bawipa Jesuh Khrih nih lamkaltu si dingah le Pathian i a thawngṭha chim dingah kawhmi ka si a ti. Hika zawn ah pakhatnak bik ah kan hmuh khawhmi cu thawngṭha kan timi cu Pathian ta a si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Thawngṭha kan ti lengmangmi, the gospel kan ti lengmangmi cu Pathian ta a si. Pathian sinin kan hmuhmi si. Cucaah thawngṭha kan chim tikah kanmah kong nakin Pathian kong kan chim deuh dingmi kha biapi tuk. Zeicahtiah thawngṭha cu Pathian sinin kan hmuhmi si, Pathian ta a si. Minung nih kan fimnak in, kan thiamnak in kan phuahmi thawngṭha a si lo. Kan cawnnak in kan dirhmi thawngṭha a si lo. Kan idea le kan thluak in kan sersiam chommi thawngṭha a si lo. Pathian ta a si i Pathian sinin kan hmuhmi a si i Pathian nih chim dingah, Pathian nih zum dingah, cohlang dingah mi vialte nih an theih khawh nakhnga ding caah a kan pekmi thawngṭha Pathian ta a si ti kha pakhatnak ah van langhter ta ka duhmi si. Thawngṭha timi biafang hi a hlan lio chan ah Rom cozah chan ah cun zei bantuk ah dah an rak hman kan ti si ahcun Rom cozah uktu siangpahrang pakhat khat nih amah a sinak in a innchungkhar sinak in thil thil ṭha pakhat khat a tlun tikah mi vialte hna sinah mi zapi sinah an rak thenhnak ah an rak hmanmi biafang a si. Rom cozah uktu siangpahrang nih an innchungkhar pakhatkhat ah maw thil ṭha pakhatkhat a tlung a tlungmi kha mi nih an theih nakhnga ding caah tiin an rak thenhmi thawngṭha kha a rak si. Mah kha bantuk ah an rak hmanmi biafang a si. Sihmanhsehlaw lamkaltu hna nih thawngṭha timi biafang an rak hman tikah zei bantuk ah an rak zei bantuk ah dah an rak hman cang kan ti si ahcun minung lei kap in an tuahmi thil ṭha an hlawhtlinnak mi zapi sinah an rak thenhmi si ti loin lamkaltu hna nih thawngṭha bia thawngṭha timi biafang an rak hman tikah an rak chim duhnak cu zeidah a si kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei misual kan ca i Calvary vailamtahnak cungah a nunnak pek in a kan tuahpiakmi khamhnak thawngṭha kong kha si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian he kan rem khawh nakhnga ding caah, Pathian sinin ngaihthiamnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah, zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah, Pathian sin i kan kir khawh ṭhan nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih a thisen a thletmi thawngṭha kha lamkaltu hna nih an rak aupimi cu si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah ngaihchia ngai a simi cu thawngṭha cu Pathian sinin kan hmuhmi si i Pathian nih a kan pekmi si i Pathian kong a si kan ti lio le Cathiang nih a ti lio ah ngaihchia ngai a simi cu nihin ni ah thawngṭha kan chim tikah kanmah nih kan tuahmi kong te hna kan rak chim deuhmi, kanmah nih rian kan limmi te hna kan rak chim deuhmi, kanmah kan ṭhawnnak, kan fim kan thiamnak te hna kan rak chim deuhmi hi ngaihchia taktak a simi si. Cun zeidah ngaihchia ngai si hoi ri kan ti si ahcun pulpit cungah thawngṭha chim dingah kan kai i Cathiang kan rel na tein kan chimmi cu thawngṭha a rak si tawn lo. Thawngṭha chim dingah kan kai ko pulpit cungah, sihmanhsehlaw kan chimmi cu thawngṭha si lomi naingai kong hna kan chim, ṭhanchonak kong te hna kan chim, rumnak kong te hna kan chim, minung lei kap timi Mirang holh cun man center timi kha caan tampi ahcun kan rak chim tawn. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi nan sinah chim ka duhmi cu thawngṭha kan timi cu Pathian kong si. A hramthawk in a dongh tiang Pathian kong si, Pathian nih a tuahmi kong si, Pathian nih a kan pekmi si, Pathian sinin kan hmuhmi si. Cucaah cun Timote kuat hnih a ngan pakhat a hme hleilinak zongah Paul nih a chimmi cu thawngṭha kilven hi Bawipa nih a ka pek ee a ti. Thawngṭha kan kilven dingmi kha Cathiang nih a kan cawnpiak ni ni caan ah. Kanmah nih kan ruahnak chap loin Pathian sin kan hmuhmi tu ṭha te le felfai tein kan kilven dingmi tu kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cun thawngṭha kan chim tikah Pathian sinin kan hmuhmi a si caah ralring tein kan chim ding zong biapi tuk. Galati dal khatnak kan rel a si ahcun Galati peng i a ummi Khrihfabu hna an piahtana cu kan theih dih lai tiah ka ruah. Paul nih a rak chimmi thawngṭha he ai dangmi thawngṭha chimtu an um i cu an rak chimmi thawngṭha cu an rak zumh, an rak cohlan caah Paul awlokchong in a um. Cucaah cun nihin ni caan ah thawngṭha kan chim tikah zeitindah thawngṭha kan chim? Kan chimmi thawngṭha hi Baibal he ai tlakmi si maw ti hi kan zoh ṭhan lengmang a hau. Cuban Galati peng khua Khrihfabu i Paul nih thawngṭha dang chimtu pawl cu Paul nih tindah ti ti ahcun chiatserh si hna seh a ti. Annih cu hell ah tla ko hna seh a ti. Cucaah zeidah kan ralrin awk a si kan ti ahcun thawngṭha kan chim tikah hi kan chimmi thawngṭha hi Baibal he ai kalhmi a si si ahcun nin nih ah chiatserhmi kan si. Hell tlak awkah ai tlakmi kan si ee tiah Cathiang zong nih a kan cawnpiakmi si. Atu na Cathiang ka van relmi a hme hleiruknak zawn te kha van zoh usih law Paul nih zeitindah ti ti ahcun thawngṭha hi ka zahpi lo a ti. Thawngṭha hi ka zahpi lo. Zei ruangah dah Paul nih thawngṭha a zahpi lo? Paul nih thawngṭha a zahpi lonak a ruang cu a van pehmi nih khan a fianter. Thawngṭha cu Pathian ṭhawnnak hmual a si a ti. Mirang ahcun I am not ashamed of the gospel because it is the power of God for our salvation a ti. Thawngṭha kan zahpi lonak a ruang cu a zummi vialte hna caah Pathian ṭhawnnak hmual a si caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thawngṭha kan timi cu Pathian ṭhawnnak si. Pathian ṭhawnnak ai langhnak a si. Korin cakuat kan rel ṭhan si ahcun Pathian fimnak ai langhnak si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah kan chimmi thawngṭha ti kan cawh lengmang caah thawngṭha kan chim kan ti tikah kan Pathian kong chim loin Jesuh Khrih nih Calvary vailam tahnak cung i a kan tuahpiakmi kong chim loin kanmah kong hna kan chim lengmang, ṭhanchonak kong hna kan chim lengmang, kanmah minung lei kap rumro kan chim caah nihin ni ah kan thawngṭha hi hmual um ti lo. Kan chimmi thawngṭha ah Pathian ṭhawnnak a lang lo. Paul nih a chimmi thawngṭha cu a ṭhawngmi si. Pathian ṭhawnnak ai lang caah a zummi vialte caah khamhnak a si. Khamhnak a pek khawh hna. Mi nun a khehkhuai, mi nun a sersiam. Nin kan chimmi thawngṭha cu hmual um lo. Zei ruangah dah hmual um lo kan ti si ahcun kan thawngṭha chimmi kan zoh tikah minung lei kap lo te kan chim. Pathian kong ai tel lo. Pathian nih a kan tuahpiakmi kong a tlawm tuk. Cucaah cun nihin ni ah kan chimmi thawngṭha hmual a ngeih lonak a si. Cucaah nihin ni ah thazaang pek ka duhmi cu thawngṭha kan timi cu Pathian ta a si i Pathian sinin kan hmuhmi a si. Thawngṭha cu a hram thawk in a dongh tiang Pathian kong a si. Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi thawngṭha a si. Cucaah cun thawngṭha kan chim tikah pakhatnak bik ah Pathian kong chim hna usih. Pathian nih a kan tuahpiakmi kong chim hna usih. Calvary vailamtahnak cungah Jesuh Khrih nih a nunnak pek in a kan dawtnak kha chim hna usih law kan thawngṭha hi hmual a ngei lai i kan nunnak a kan khekkhuaitu, kan nun a kan sersiamtu, Pathian a kan hngalhtertu, Pathian lei ah Jesuh Khrih thawng a kan hruaitu thawngṭha biatak a si ko la ti hi biahmaiṭhi bantuk in a pakhatnak ah van chim ta ka duhmi si. Thawngṭha cu kan chim bantukin Pathian kong a si, a hramthawk in a dongh tiang Pathian kong a si. Pathian kong a si, Pathian sinin kan hmuhmi a si caah Jesuh Khrih thawngṭha kan timi cu Pathian ahodah a si, Pathian in zeidah a tuah ti kan hngalh hmasa lo ahcun Jesuh Khrih thawngṭha hi hngalhfian khawh a si lo. Phundang ka chim ṭhan si ahcun khamhnak kan timi salvation kan timi cu Pathian nih vawlei ser hlan pi in a rak kan timhpiak cangmi a si ti Peter chungah Pathian a rak kan timhpiak cangmi si, Pathian nih a tuahmi si, Pathian nih a limmi si. Zei ruang dah a tuah? Amah sunparnak lila ca khan a tuahmi si. Amah min lianngannak ding caah khan a tuah a tuahmi khamhnak a si. Cucaah khamhnak kan timi, thawngṭha kan timi chungah Pathian kong hi a muru bik a si caah, amah Pathian hi a muru bik a si caah Pathian ahodah a si ti kan hngalh hmasat lo ahcun kan i fiang kho lai lo. Cucaah Pathian hngalhnak a biapi tuk timi kha van langhter ka duhmi cu a si. Pathian kong hngalh a biapi tuk. Jeremiah 31 32 kan rel tik zongah Pathian nih tin dah ti biakam thar zumtu hna kan nunnak ah Pathian hngalhnak a um la a ti. Pathian nih timi cu a hme bik in a ngan bik tiang nih an ka hngalh lai e a ti. Cucaah cun keimah an ka hngalh an ka hngalh cang lai caah mi zeihmanh kha Pathian nawl zul tiah cawnpiak a hau ti lai lo a ti. Nin nih a hrin ṭhan cangmi zumtu Pathian fanu fapa hna cu Pathian a hngalmi kan si i cu Pathian kan hngalhnak zong cu amah Pathian Thiang Thlarau bawmhnak ṭhiamṭhiam in a si. Cucaah ni nih Pathian a hngalmi na si si ahcun nangmah fimthiamnak na hngalhmi a si lo i Pathian nih an dawt i vel an ngeih caah a Fapa Jesuh Khrih nih an tuahpiakmi kong cu amah Thiang Thlarau bawmhnak in na hngalh khawhmi a si. Cucaah cun Cathiang chungah zeidah kan hmuh ṭhan? Jeremiah a ngan pakua hme 23 24 nak zawn ah chimmi cu Pathian nih tihin te Jeremiah sinah mi zeihmanh a ti nan fimnak ah i phorhlaw hlah u, nan rumnak ah khan i phorhlaw, mirum nih a rumnak khan phorhlaw hlah seh ti, miṭhawng nih a thazaang ah khan i phorhlaw hlah seh ti, mifim nih a fimnak ah khan i phorhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw mi zei bantuk hmanh nan si ah phorhlawt nan duh si ahcun keimah nan ka hngalhnak ah hin i porhlaw u a ti. Pathian hngalhnak hi a biapi tuk. Zumtu hna nifatin te kan nunnak zongah a biapi i khamhnak kan timi cu si lo si ah thawngṭha kan timi kan i fian khawh nakhnga ding ca zongah a biapi tukmi si. Johan thawngṭha a ngan 14 a hme pathumnak zawn ah Jesuh nih timi cu maw Pathian nangmah theih le hngalh hi zungzal nunnak cu a si e a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zungzal nunnak ka ngei ti cu a ka sertu Pathian hi ka hngalh ti he ai khat. Thluak in hngalhnak lawng hmanh si loin nunnak hrimhrim in Pathian ka hngal, Pathian he pehtlaihnak ka ngei ko ti kha a langhtermi cu si. Galati dal linak zongah siseh, Rom ngan pariatnak zongah siseh, Pathian hngalhnak kong tampi chim ding um rih. Kan thlarau le Pathian thlarau an i ton tikah Pathian cu Abba ka pa tiah kan auh e a ti. Abba timi biafang cu Aramaic holh in rami si i Aramaic holh Abba timi biafang nih a langhter duhmi cu innchungkhar pakhat ah khua a sa timi ai daw tukmi, ai duh ai daw tukmi pa le fa an i pehtlaihnak, an i auhnak khi si. Fapa pakhat nih a pa kha a duh a dawt tuk i ngamhtlak tuk an sinak in papa tiah daddy tiah a auhnak aw khi a si e a ti. Cucaah nihin ni ah biakam thar zumtu hna khamhnak a tingco cangmi a hrin ṭhan cangmi hna cu Pathian kha ka pa tiah kan auh khawh i cu ka pa ti kan auhnak nih a langhtermi cu Pathian ka hngal ko, Pathian he pehtlaihnak kan ngei ko, naihniam tein khua kan sa ko ti khi a langhter duhmi a si. Cucaah a fiang komi cu Pathian he pehtlaihnak kan ngeih lo si ahcun Pathian kan nunnak zong kan hngalh lo, kan thluak lawng hngalhnak kan rinh i kan nunnak zong kan hngalh lo, amah he pehtlaihnak zong kan ngeih lo si ahcun kan hrin ṭhan lo tinak a si. Khamhnak kan tingco rih lo tinak a si. Nihin ni ah khamhnak kan tinco lo si ahcun, kan hrin ṭhan lo si ahcun Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiak bantukin kan ca zeihmanh a tang ti lo. Jesuh Khrih nih Calvary vailamtahnak cungah voikhat ah za lak in nunnak pe a kan tuahpiak dih cang. Hi pin ah zeihmanh kan chap khawhmi um lo i kan zuh khawhmi zong a tang lo. A kan tuahpiak cangmi kha zumh i bochan le cohlan kha a si. Kan sualnak mertak i kan zulhmi lam ṭhalo in Jesuh Khrih sinah tlik si, Jesuh Khrih sinah kal si, zaam si Jesuh Khrih sinah. Ka khamhtu le ka bawi tiah Jesuh Khrih kha cohlan a si. Cu bantuk in kan cohlan kan zumh si ahcun Pathian sinin ngaihthiamnak kan hmu lai, kan thlarau khamh a si lai ti kha van chim ka duhmi si. Cun Pathian a biapitnak tlawmpal kan chim cang na tein Pathian kan hngalh lo tikah zeidah a theitlai a si timi biakam hlun tlawmpal te van zoh ta ka duh. Zeiruang dah van zoh ta ka duh ka ti si ahcun Pathian hngalhnak a biapit tuknak kha van nolh ṭhan ka duhmi cu a si. Hosea a ngan pali a hme paruknak zawn hi kan uar ngaimi si. Kan uar ngaimi a si natein caan tampi ah out of context in kan lak lengmang. Zeidah a si tiah cun Pathian nih a timi cu ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk a ti. Ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk a ti. Mirang Bible ca ka van rel ṭhan la. My people are destroyed for a lack of knowledge a ti. Kha makha knowledge kha zei knowledge dah a si kan ti si ahcun Pathian hngalhnak knowledge a si. The knowledge of God a si. Hosea a ngan pali a hme pakhatnak kan rel si ahcun fiang tein kan hmuh khawh ṭhan lai. Pathian nih dah ti? There is no knowledge of God in the land a ti. Hi ram chungah keimah hngalhnak a um lo a ti. A hme paruknak zawn ah van chim cang. Keimah hngalhnak hi ram ah a um lo caah ka mi cu an rawk e a ti. Kha ṭha tein van ruat hna usih. Pathian hngalhnak Israel ram i um lo caah Israel miphun an rawk. Mi miphun dang sal ah an tang. Hi zawn te ah zeidah a biapi tuk kan ti si ahcun Pathian hngalhnak cu a biapi tuk i khamhnak thawngṭha kan timi kan i fian khawh nakhnga ding ca zongah a biapi tuk bantukin zumtu hna nifatin te kan karhlannak zongah a biapi. Pathian a hngal lomi innchungkhar an rawk. Pathian a hngal lomi miphun an rawk. An rawk lai Pathian hngalhnak um lo si ahcun. Ni ah kan ram zongah Pathian hngalhnak um lo si ahcun kan rawk lai. Pathian a hngal lomi innchungkhar an rawk lai. Pathian a hngal lomi nunnak ai rawk lai i Pathian a hngal lomi Khrihfabu an rawk lai. An hmun lo hrimhrim lai. Pathian hngalhnak cu zungzal nunnak a si. Pathian hngal dingah Pathian nih Jeremiah chungah a chim bantukin a rak kan timhmi si. Pathian hngalhnak hi kan a phorhlawt khawh bikmi a si. Israel mi hna an tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si? Pathian nawlbia zei ah an rel lo caan le Pathian an hngalh lo caan ah khan an rawh caan cu si. Prophet hna hmangin Pathian nih bia chimhmi hna, a cawnpiakmi hna kha zei i zei i zei an rel lo caan ah khan an rawk. Nihin ni caan ah Pathian mi hmanmi hna, thawngṭha chimtu, lamkaltu hna hmangin kan hngalhmi Pathian biatak zei ah kan rel lo si ahcun kan rawk ve lai. Pathian hngalhnak zei ah kan rel lo si ahcun kan rawk lai. Nuamhnak lawng a duh i hi vawlei kan kaltak dingmi caan tawite kan umnak ding vawlei lawng a ruat i Pathian zong ruat lo, Pathian hngalhnak zong ruat loin nuamhnak lawng tein nifatin te kar hlangmi vawlei par tlanmi an nun ai rawk lai. A tuanh le a tlai lawng lawng si. Zeitluk in fak dah an rawh, zeitluk fak lo in dah an rawh ti lawng lawng si. Pathian hngalh lo cu rawhnak a si. Cucaah Pathian hngalhnak cu a biapi tuk. Thawngṭha biatak kan hngalh kan fian khawh nakhnga ding ca zongah a biapi i Khrihfa kan nunnak zongah a biapi taktakmi si. Peter cakuat chungah kan hmuhmi cu zeitindah ti Pathian nan hngalhnak ah khan ṭhang u a ti. Kha Pathian nan hngalhnak ah khan zeiti ṭhang u a ti. Pathian hngalhnak i kan ṭhan khawh nakhnga ding caah zeidah kan tuah a hau? Pathian kong tampi in kan chim a hau. Pathian kong thukpi in kan study a hau. Kan Khrihfabu ah siseh, kanmah pumpak kan nunnak ah siseh, Pathian kong tampi in kan lehla a hau. Laimi cu Pathian kan duh, Pathian kan daw, Pathian kan tlaihchan kan ti natein Pathian a hngal lo taktakmi kan si. Pathian kong van ṭial tuah tiah catlap le bawlphen kan pe hna sehlaw mi tlawmte lawng nih Pathian cu cuticun cuticun a si tiah kan chim kan rel khawh lai. Pathian cu cuticun rian ṭuan tiah kan chim khawh lai. A tlangpi huap cun kan duh dih. Pathian kan thei dih sihmanhsehlaw a muru taktak van kheh cheu tikah Pathian a hngalmi kan tlawmte. A lingtaret lawng deuh in khua he kan sa. A cung palang deuh dong khua he kan rak sa. Sihmanhsehlaw Pathian hngalhnak cu zumtu kan nunnak he ai ṭhen kho lomi a si. Zumtu kan nunnak zongah Pathian hngalhnak cu a biapi tuk ti kha tunai ka van chimmi cu si. Pathian hngalhnak in kan ṭhen dingmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. Kan hrin ṭhan ka zongah Pathian kan hngalh i kan hrin ṭhan hnu zongah Pathian hngalhnak in kan ṭhen i Pathian hngalhnak in nifatin te kar kan hlan dingmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Nihin ah pumpak kan nunnak cu van ruat ta van ruat ṭhan ta hna usih ti ka duhmi cu mi pakhat nih Pathian kan duh awk tluk in kan duh tawn lonak, kan dawt awk tluk in kan dawt tawn lonak a ruang cu Pathian kan hngalhnak a tlawm tuk caah a si. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawngin vailam cung i a kan tuahpiakmi kan hngalh awk tlung kan hngalh lo caah a si. Minung le minung hmanh dakaw kan hngalh deuhdeuh si ahcun kan i daw cu, kan i duh. Sihmanhsehlaw Pathian hi tluk in dawtnak in a khatmi, zaangfahnak in a khatmi Pathian zeitluk in dah a kan dawt, zeitluk in dah a Fapa Jesuh Khrih thawngin misual kan ca vailamtahnak cungah a kan tuahpiak. Thuk deuhdeuh in thei u sih law kan dawt, dawt lo in kan um kho lo. Kan theih deuhdeuh ah kan duh deuhdeuh. A kan dawtnak kan hngalh deuhdeuh, kan duh deuhdeuh. Kan sualnak tam tuk kan hmu. Zeitluk in dah kan sualnak tam tuk buin Bawipa nih a kan ngaihthiam a kan dawt ti kan hngalh deuhdeuh ah khin pei Pathian kan duh kan dawt deuhnak, Pathian kan neihniam deuhnak cu a si cu. Cucaah cun Pathian kan duh kan deuh deuh kan duh kan dawt deuh khawh nakhnga ding caah cun Pathian hngalhnak in kan ṭhen dingmi kha a si. Pathian kan hngalh deuhdeuh, kan duh deuhdeuh. Pathian cu duh a nung tuk, dawt awk ai tlak tukmi Pathian, dawt lo awk a ṭha lomi Pathian a si. Kan sining kan zeizong te dihlak in dawt awkah ai tlakmi si. Mathai ngan 2 hme 37 nak zongah chim bantukin nawlbia vialte lakah a ngan bikmi le a hmasa bik nawlbia cu Bawipa na Pathian hi na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in, na nunnak dihlak in na dawt la ti hi a si te. Hi nakin a ngan deuhmi nawlbia um lo. Profet le Biakam Hlun nih cawnpiaknak cu hi zawn ah hin ai fun dih e a ti. Pathian kan hngalh lo ahcun zeitindah kan dawt khawh lai? Kan hngalh lomi minung, minung le minung hmanh kan si ah kan hngalh lomi minung cu kan dawt khawh bal ṭung hna lo. Cu ve bantukin Pathian zong a si. Kan hngalh lo ahcun kan daw kho lo. Kan hngalh lo ahcun kan ṭih kho lo. Kan hngalh lo ahcun kan thangṭhat kho lo, kan bia kho lo, kan hmaizah kho lo. Cucaah Pathian hngalhnak a biapi tuk ti hi tuzaan nan sinah van nolh ṭhan ta ka duhmi si. Atu nai ka chimmi ka van funtom a si ahcun thawngṭha kan timi cu misual kan ca Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi kong kha a si. Cu kong cu Pathian sinin kan hmuhmi si, Pathian ta a si. Cucaah pulpit chung kan kai i thawngṭha kan chim la kan ti tikah minung lei kap i kan tuahmi nakin Pathian lei kap, Pathian nih a tuahmi, Pathian nih a limmi, Pathian ṭhawnnak, Pathian fimnak le Pathian sunparnak le Pathian lianngannak God center a simi thawngṭha kan chim deuh dingmi kha a biapi taktakmi si. Thawngṭha kan timi cu a hramthawk in a dongh tiang Pathian a si. Cucaah thawngṭha kan timi kan fian khawh nakhnga ding caah cun Pathian ahodah a si ti kan fian hmasat a herh. Mi zeidah a si, zei bantuk dah a tuah, zeitindah ai phuan ti kha kan theih hmasat a herh. Pathian cu limit a ngei lomi si. Ri a ngei lo. Cucaah cun Pathian kan hngalh ka ti tikah, Pathian kan hngalhnak in kan ṭhan a hau ka ti tikah, kan hngal thlu kho hrimhrim lai lo. Pathian cu a lianngan tukmi Pathian a si. A tuahmi zong theih thlu khawh a si lo. A sinak zong theih thlu khawh a si lo. Sihmanhsehlaw Cathiang chungah ai phuan ning tein kan hngalh khawh. Cathiang cu Pathian amah le amah ai phuannak a si. Amah nih a tuahmi kong si, a rianṭuannak a si, a kan sernak kong a si. Cucaah Cathiang kan relnak hmangin Pathian kan hngalh khawh ti kha Pathian hngalhnak he pehtlai in van nolh ṭhan ka duh. Tu atu tampal ah kan zoh dingmi cu Pathian hi zei bantuk dah a si timi hi si lai. Mirang kan chim si ahcun the nature of God cu si lo si le the characters of God cu si lo si le the attributes of God timi Pathian a sinak a sining kha tlawmpal te van com ka duhmi si. Thawngṭha kan timi kan fian khawh nakhnga ding caah Pathian kan hngalh hmasa a hau. Cuti si ah Pathian cu ahodah a si? Pathian cu ahodah a si? Kan zoh lai. John kuat khat a ngan pali a hme pariatnak zawn ah tihin a ti. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha Pathian cu ahodah a si? A phi cu Pathian cu dawtnak a si. Mirang Bible caah cun God is love a ti. God has love a ti lo. Kan van fian khawh nakhnga dingah van kir ṭhan ta ka duhmi cu dawtnak cu amah Pathian hi a si. Oh, Pathian cu dawtnak kha si. I dawtnak kan timi cu Pathian nih a ngeihmi si lo. Amah Pathian hrimhrim hi dawtnak Pathian a si ti kha van langhter ka duhmi cu si. A sinak si dawtnak cu. Amah a sinak, a sining a si dawtnak cu. Dawtnak kan timi le Pathian hi ṭhen awk a ṭha lomi an si. Cucaah cun Pathian nih misual a kan dawt kan ti tik zongah hin minung kan cungah Pathian dawtnak kha ai hngat lo. Dawtnak cu Pathian a si caah, o Pathian cu dawtnak a si caah misual a kan dawt tik zongah hin amah Pathian lila ah a dawtnak ai hngatmi a si ti hi van langhter ka duhmi a si. Pathian cu dawtnak a si a ti. Cuti si ah dawtnak cu teh zeidah a si ne? Dawtnak cu Pathian cu dawtnak a si cuti si ah dawtnak cu teh zeidah a si ne timi hi tlawmpal van chim ka duh. Dawtnak kan timi cu mah le mah i pek a si. Mirang kan chim si ahcun love is self giving. Dawtnak kan timi cu mah le mah midang ṭhatnak caah, midang thluachuah hmuhnak caah i pek kha si. Cucaah cun Pathian nih a kan dawt tikah hin Cathiang nih Pathian amah bia Baibal hmang in a kan dawt tikah hin a kan dawtnak a langhter tikah hin a hmur le ka lawng in Pathian nih a langhtermi si lo. Amah le mah vailamtahnak cung i ai peknak hrimhrim in Pathian nih a kan dawtnak cu a langhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rom a ngan panga a hme pariatnak kan rel tikah siseh, Galati a ngan pakhat a hme palinak kan rel ah siseh, John a ngan pathum he le ruknak zawn zongah fiang tuk in kan hmuh. Zeitindah ti ti si ahcun Galati a ngan pakhat a hme palinak zawn hi van rel tan ta ka duh i Cathiang nih tindah ti tiah cun atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah aa pe a ti. Amah le mah kan sualnak caah khoika dah ai pek? Vailamtahnak cungah ai pe e a ti. Pathian a simi Jesuh Khrih a kan dawtnak zeitindah a langhter? Amah le mah ai peknak in a kan dawtnak cu a langhter. Roma ngan panga a hme pariatnak zong ah a chimmi cu Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt kha hitin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah Khrih cu kan ca a thi e a ti. Calvary vailamtahnak cung i misual kan ca i a thihnak, misual kan ca i a temtuarnak, misual kan ca i ningzahnak a temtuarnak vialte in Pathian nih a kan dawtnak cu a langhter. Cucaah dawtnak kan timi cu mah le mah i pek a si ti kha van langhter ka duh i Pathian nih a kan dawt tikah a kan dawtnak a langhter ning cu amah le amah amah hrimhrim Calvary vailam cung i ai peknak in a langhter ti kha van chim ṭhan ta ka duhmi si. Galati a ngan pahnih a hme pakulnak zongah chim ṭhanmi cu cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawng ka nung a ti. Ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawng ka nung a ti. Johan a ngan pathum he le ruknak zongah kan theih lengmang mi Bible ca si. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei la a ti. A fapa a kan peknak in Pathian nih a kan dawtnak cu a langhter. Theologian minthang ngai a simi John Stott nih Pathian dawtnak cu tihin a chim. Pathian dawtnak cu misual mi hna kan khamhnak caah Pathian a thawntu le rian a ṭuantertu a si a ti. Ka duh tuk hi ka zawn te hi. Tlawmpal te van ruat ṭhan ta hna usih. Pathian dawtnak hi vailamtahnak cung kan zoh ṭhan tikah fiang deuh in kan fiang te la, thuk deuh in kan fiang te lai i khi tikah tam deuh zong kan chim ṭhan te la. John Stott nih a chimmi te van zoh ṭhan ta hna usih. Pathian dawtnak cu misual mi hna kan khamhnak caah Pathian a thawntu le rian a ṭuantertu a si ti. Jesuh Khrih cu Pathian a si. Sunpar lianngannak in a khatmi si. Sihmanhsehlaw vawlei ah a thurhnawmmi vawlei ah rak ṭum riangmang in ningzah mualphohnak hmun a simi vailam cung thih ai thim vailam cung thihnak hmun i a phaktertu a thawntu vailam cung i a kaitertu cu zeidah a si kan ti si ahcun a dawtnak a si, a dawtnak a si. Van in vawlei a vun ṭumtertu Pathian a dawtnak a si. Vailam cung a phaktertu Pathian dawtnak a si. A ṭhawng tukmi Pathian dawtnak a si. Zeihmanh nih a kham khawh lomi, a thlen khawh lomi, a tei khawh lomi cu Pathian dawtnak a si. Nihin ni ah nangmah le keimah te Pathian kan daw kan ti tikah khoika hmun dah a kan phakter ve? Mino tampi cheukhat ka theihmi hna cu Pathian kan daw an ti na tein hlacawnnak biakinn hmanh a phakter kho hna lo. Nu le pa zong kan si ko. Kan hmur le kan ka cun Pathian kan dawt kan ti na tein minute 15 Pathian thangṭhatnak biakinn hmun a kan phakter kho lo Pathian dawtnak nih. Pathian dawtnak kan Pathian kan daw kan ti na tein cu ka Pathian kan dawtnak nih biakinn hmanh a kan phakter khawh lomi dawtnak cu zei bantuk dawtnak dah a si hnga? Hlacawnnak hmun a kan phakter kho lomi dawtnak, Bible study tuahnak hmun a kan phakter kho lomi Pathian kan dawtnak cu zei bantuk dawtnak dah a si hnga? Pathian nih cu a kan dawt i cu a kan dawtnak cu vawlei van in vawlei a rung ṭumnak tiang ah khan a langhter. Vailam cung i a kainak ah khan Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt cu a langhter. Pathian dawt Pathian cu dawtnak a si. Dawtnak kan timi cu mah le mah i pek a si. Pathian nih a kan dawtnak cu amah le mah vailam cung i ai peknak in a langhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian cu dawtnak a si i cu dawtnak cu ai thleng kho lomi si, ri a ngei lomi si. Pathian nih a kan dawt tikah cu a kan dawtnak cu kanmah minung cungah i hngat loin Pathian cung lila ai hngatmi kha a si. Cucaah cun kan sual le sual lo ah khan si lo, thil ṭha le thil ṭhalo kan tuahmi ah khan si lo, dawtnak Pathian a si ruang tu ah a kan dawtmi a si ti hi pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Pahnihnak ah Pathian ahodah a si ti van peh ṭhan ka duhmi cu Pathian cu a thiangmi a si ti hi van chim ṭhan ka duhmi si. Pakhatnak ah Pathian cu hodah a si? Pathian cu dawtnak a si. Pahnihnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu Pathian cu a thianghlim tukmi Pathian a si ti hi van langhter ṭhan ka duh. Isaiah ngan paruk a hme pakhat in panganak kan rel ah kan hmuh khawhmi cu Siangpahrang Uzziah thi kum ah khan Bawipa cu ka hmuh. A sang i a sang i aa hlorhmi a bawi ṭhutdan cungah khan a ṭhu i a puan cu biakinn kha a khat. A velchum ah mei bantuk a simi thilnung kha an dir i thla paruk cio an ngei. Cu thilnung hna nih cun an hmai kha an thla pahnih cun an huh cio. An pum kha a dang pahnih in an huh i a dang pahnih cun zuannak ah an hman. Pakhat le pakhat kha an i chawn i, "A thiang, a thiang, a thiang. Ralkapbu Bawipa cu a thiang. Vawleicung vialte hi a sunparnak in a khat dih," an ti. Mah vial kha van siseh. Siangpahrang Uzziah a bawi kum ah Isaiah nih vision a hmuh. Cu vision a hmuhmi ahcun vancungmi hna nih Pathian cu a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhat ee a ti. Biakam Hlun cu Hebrew holh in ṭialmi a si i Hebrew mi hna nih ca an ṭial tikah sikan kan ti hnga maw an caṭial ning te a um. I Mirang holh cun Hebrew parallelism ti si. Zeidah a si kan ti si ahcun Judah mi pawl caṭialtu pawl scribe pawl nih ca an ṭial tikah a biapi tukmi thil pakhat kha langhter an duh tikah an nolh ṭhan ti si. Nihin ni i ca kan ṭial tikah a biapi tukmi kha langhter kan duh si ahcun color dang hna in kan ṭial, ngan deuh hna in kan ṭial, cun khi exclamation timi hna kha kan tuah. Phundang deuh te khan a biapitnak kha kan langhter tawn. Sihmanhsehlaw a hlan lio Judah mi hna nih ca an ṭial ah mah te khan ca an ṭial lo ti si. A biapi tukmi thil langhter an duh tikah an nolh ṭhan ee a ti. Baibal chungah Pathian a thiang a thiang timi lawng hi voithum tiang ai nolhmi si. Hi nih zeidah a langhter kan ti si ahcun Pathian a thiannak hi a biapi taktakmi a si ti hi fiang tein a langhter. Cuti si ah Pathian cu a thiang ti cu kan hngalh cang i a thiannak cu zeidah a si? Pathian a thiang kan ti tikah a sullam zeidah a si? Pathian a thiannak zeidah a sullam a si ti hi pakhatnak ah van langhter ṭhan, van zoh ṭhan ka duh. Pathian a thiannak cu zeidah a si kan ti si ahcun amah Hebrew biafang kan zoh si ahcun Pathian cu sualnak he ai ṭhenmi Pathian a si. He is separated or he is cut off tinak zong si fawn. Danmi, thleidanmi, a dang tein a ummi tinak a si. Sualnak he ai cawh khomi Pathian a si lo. Sualnak lakah a tlongleng khomi Pathian a si lo. Sualnak he ai hawikom khomi a si lo. Sualnak a tuah khomi Pathian a si lo. Habakkuk chungah Pathian nih a chimmi cu na mit cu sualnak zoh dingah a thiang tuk ee a ti. Sualnak tuah cu chim lo. Sualnak he i hawikomh cu chim lo. Sualnak hmanh a hmu i a zoh kho lomi kan Pathian a thianghlim tukmi Pathian a si. Ai ṭhenmi, a dang tein ummi, zeizong vialte cungah ummi, a liannganmi sunparnak he a khatmi kan Pathian a si. A dang tein thleidanmi Pathian a si. Mirang in cun a fiang deuh i cut off kan ti lo si le separation cu si lo si le set apart tinak a si. Holiness timi cu set apart tinak a si. Cucaah Pathian cu a dang tein ummi kha a si. Biakam hlun kan van zoh si ahcun tahchunhnak kan lak si ahcun Eve le Adam nunnak khan kan hmuh khawh. Eve le Adam cu Pathian nih a ser hna i Pathian he Eden dum chungah hawikomhnak an ngei. Sihmanhsehlaw zeidah cang? Sualnak pakhat te an tuahnak thawngin Pathian nih Eden dum in a ṭhawl hna. Eden dum nih a langhtermi cu God's presence a si. Pathian umnak hmun thiang a si. Sihmanhsehlaw Eve le Adam nih Pathian nawl an buar hnu in an sual, zeicahtiah sual cu nawl buar a si tiah John nih a kan cawnpiak bantukin an sual cang hnuah sualnak cu a thurhnawmmi a si i a thianghlimmi Pathian he an umṭi kho lo. Kha van ruat ṭhan hna usih. Eve le Adam nih sualnak vazat dah an tuah i Pathian nih a ṭhawl hna? Voikhat sualnak pakhat te kan tuah zongah Pathian umnak hmun thiang he ai ṭhenmi kan si. Kan chuahka nin ni ah sualnak vazat dah kan tuah? Rel cawk lo kan tuah. Hi kan tuahmi sualnak rel cawk lo bupi he hin hi a thurhnawm thiang lo mipi he hin Pathian umnak hmun thiang phak khawh a si lo. Mi zei bantuk minung hmanh an phan kho lo. Pathian umnak hmun thiang a phan khomi cu Pathian bantuk in a tlingmi le a thiangmi lawnglawng an phan kho. Jesuh nih Matthai ngan panga hme 48nak zawn a chimmi kha a fiang tuk. Zeitindah ti vancung khua i ummi nan pa a tlin bantuk in nannih zong nan tling ve lai a ti. You must be perfect as your heavenly Father is perfect a ti. Kan perfect lo ahcun Pathian umnak hmun thiang phak khawh a si lo. Kha problem um cang. Minung cu te kan perfect maw perfect kho hlah. Kan perfect khawh ṭung lo cu Pathian sin hmun phak khawh phun si ṭung lo. Cuti si ahcun zeitindah Pathian umnak hmun thiang cu kan phak khawh ne lai? Jesuh Khrih kha mah ka zawn ah khan a van ratnak cu si. Jesuh Khrih cu a perfect mi Pathian a si. Jesuh Khrih cu a perfect mi minung a si. Kanmah aiawh ah vawlei ah a rung ra i kan ca a kan nunpiakmi, nawlbia a kan zulhpiakmi, kan ca a kan thihpiakmi, kan ca a kan thawhpiak ṭhanmi Jesuh Khrih a si. A kan aiawhtu Jesuh Khrih a si ti kha kan zoh ṭhan te dingmi si. Tlawmpal te Pathian thiannak kong he van pehtlaih thar ṭhan ta ka duhmi cu Pathian a thiannak hmunthiang chung kan luh khawh nakhnga ding caah cun amah Pathian bantuk in kan thian a hau. Pathian cu a thiang tukmi si i sualnak he ai hawikom khomi si lo, sualnak he ai pehtlai khomi si lo. Cucaah cun Pathian nih Israel miphun pawl zong kha zeitindah a ti hna kan ti si ahcun nannih cu kan thimmi hna miphun nan si. Miphun dang he i cawh hlah u. Siasal bia hlah u. An tuahmi thil ṭhalo hi tuah ve hlah u. Keimah ka thian bantuk hin thiang ve u a ti. Chim duhnak cu sualnak he i hlat u, sualnak he i cawhburh in um hlah u, thianghlim tein um u, a dang tein um u, kan thleidanmi hna miphun nan si, a dang tein kan chiahmi hna, kan dawtmi hna, kan thimmi hna miphun nan si ti kha Pathian nih a timi hna cu si. Biakam thar ah Leviticus i Pathian nih a chimmi cu Peter nih van char ṭhan. Peter nih zeitin a ti? Pathian a thian bantukin nan thianhlim ve awk a si a ti. Zeidah a chim duhnak a si kan ti si ahcun sualnak he i cawhburh pin kan ṭhut dir i vawlei he i cawhburh pin kan ṭhut dir dingmi hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si bal lo. Cucaah Pathian thiannak hi a biapi taktakmi si. Pathian cu a thiangmi Pathian a si. A thiangmi Pathian ti sullam cu sualnak he ai ṭhenmi, ai dang te, a dang tein ummi, sualnak he ai hawikom kho lomi a si. Pathian a thian a si si ahcun a thurhnawmmi misual he cun zeitindah ai hawikomh khawh ne? Zeitindah a thurhnawm thiang lomi misual cu Pathian umnak hmun thiang ah a phak khawh ne timi kha a ra laimi caan chungah kan zoh dingmi cu a si lai. Pathumnak ah Pathian sinak van zoh ṭhan ka duhmi cu Pathian dinnak hi a si. Pathian sinak phunthum kan zoh tu zan caan ah pakhatnak cu Pathian cu dawtnak a si kan ti. Johan a ngan Johan kuat khat a ngan pali hme pariat. Pahnihnak ah kan zohmi cu Pathian cu a thiang ti kha si tuna kan zohmi Isaiah a ngan paruk a hme pakhat in pali tiang. A pathumnak ah van zoh ṭhan ka duhmi cu kan Pathian cu a dingmi Pathian a si ti hi a si. Pathian cu a ding. Salm kan rel lai. Salm 119 a hme 137. Bawipa nang cu na ding i na nawlbia zong cu a ding a ti. Bawipa nang cu na ding a ti. Salm a ngan 11 a hme pasarihnak zawn ah van rel ṭhan ka duhmi cu Pathian cu a dingmi biaceihtu a si. Mi ṭhalo kha sual a phawt zungzal hna a ti. A dingmi biaceihtu a si ti. Pathian cu a dingmi a si a ti. Hika zawn ah van zoh ṭhan ta ka duhmi cu Pathian a din a si ahcun kan sualnak a kan ngaithiam kho lo. If God is just, he cannot forgive our sins. Zeiruangah kan ti si ahcun a dingmi nih cun kan sualnak ngaithiam loin bia a ceih lai i kan sualnak he ai tlak in dantatnak a kan pek lai. Tahchunhnak kan van chim a si si ahcun nihin ni ah tahchunhnak van chim ta ka duhmi cu 2012 kum ah Sandy Hook timi elementary school siang pakhat ah Adam Lanza timi pa nih sianginn chung cun a luhhnawh hna i minung 26 meithal in a kah hna. Ngakchia, ngakchia tete mu, ngakchia pakul, kum 20, kum ruk in kum sarih karlak ngakchia minung pakul meithal in a kah hna. Siasiamah te zong minung 26 a thah hna. Kha Adam Lenza timi pa hi misual a si ti cu kan theih. Mithat milainawng a si ti cu kan hngalh. Hi pa hi biaceihnak zung ah kan kal, kalpi si i biaceihtu pa nih bia a ceih. Biaceihtu pa nih a sualnak cu van zoh i a khei cu van zoh van zoh i bia a ceih tikah a sualnak he ai tlak in dantatnak pe loin biaceihtu pa nih dir in kei cu dawtnak in a khatmi ka si, zaangfahnak a ngei tukmi ka si, ka ṭha tuk, zaangfahnak ka ngei tuk. Cucaah cun Adam Lenza minung 26 that ko hmanh law, ngakchia minung pakul kum ruk in kum sarih karlak that ko hmanh law, dawtnak a ngei tukmi ka si caah kan ngaihthiam, va luat, va lawi cang tiah ti sehlaw zeitindah kan um hnga? Ahohmanh kan lungtling lai lo. Zeiruang kan ti si ahcun kha biaceihtu pa nih dinnak in bia ceih lo caah a si. Dinnak in bia ceih lo, a sualnak he ai pehtlai in zeiruang ah dah dan a tat lo, zeiruang ah dah thi tiang thong a thlak lo hmanh ah zeiruang ah dah kum zeimawzat chung zong thong a thlak lo tiah kan zai lai i makha biaceihtu pa kha a rian hmanh phuah kan duh la. Cu ve bantuk in Pathian dirhmun zong ah ai khatmi si. Cathiang chungah kan hmuhmi cu Pathian cu a dingmi biaceihtu si. Vancung a bawi ṭhutdan ah a ṭhu i kan sual bia kan ceih. Sualnak man cu thihnak a si ti Pathian thiang nih Roma ngan paruk hme 23nak zawn ah kan sualnak man thihnak a simi kan sualnak man simi dantatnak kha Pathian nih lehrul loin dawtnak Pathian a sinak lawngin a kan ngaithiam kho lo. Dawtnak Pathian a si bu ah khatalei ah a dingmi Pathian zong si ve. Dawtnak Pathian a si ruangah a dinnak kaltak in a dawtnak lawng in Pathian nih misual a kan ngaithiam kho lo. Pathian a sinak kha cu si lo si le Pathian a sining kha hmunkhat te i rian an ṭuanṭi zungzal a hau. Pathian a sinak pakhat le pakhat ai kalh bal lo. An sining tein hmunkhat te rak ra in rian a ṭuan a hau. Cucaah cun Pathian nih zeitindah a tuah ne hnga? Cuti si ah Pathian nih zeitindah a tuah hnga kan ti si ahcun Pathian nih tihin a tuah. Roma ngan pathum chungah kan hmuh bantukin Pathian nih a dinnak kha tihin a langhter. Calvary vailamtahnak cungah Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan sualnak vialte cu a phurh dih i kan sualnak ruangah Pa Pathian nih Jesuh Khrih cungah kan sualnak ruang i dantatnak le chiatserhnak vialte cu nihin ni ah Pathian nih a tlunter. Cucaah cun Jesuh Khrih nihin ni ah a ngeimi kan si si ahcun kan sualnak vialte ruangah Jesuh Khrih ah dantat a si cang. Kan Pathian cu a thianghlim tukmi Pathian a si. Kan sualnak a thurhnawm bupi in Pathian umnak hmun thianghlim phak khawh a si lo. Hi a thurhnawmmi kan sualnak vialte hi Jesuh Khrih nih a lak i Calvary vailamtahnak cungah a kan thihpiak a hau kanmah aiawh in. Pathian nih dan a tat hau. Kan sualnak vialte kha Pathian nih Jesuh Khrih kan zumh i kan na bochan tikah kan sualnak vialte cu Jesuh Khrih cungah Pathian nih a bungh dih i Jesuh Khrih cungah Pathian nih a dinnak a langhter. Jesuh Khrih dan a tatnak in Jesuh Khrih kan ca i a thihnak in Pathian nih a dinnak cu a langhter. Zei ruangah dah maw cucu a tuah? Tundawh kan chim cang bantukin Pathian cu dawtnak Pathian a si caah a si. Cucaah cun nihin ni ah Pathian nih kan sualnak bia kan ceihnak ding hmun hnih um. Pakhat cu Jesuh Khrih sinah kan tlik a si si ahcun kan sualnak ruangah Jesuh Khrih cungah Pathian nih dantatnak a tlunter lai i kan sualnak cu a dawtnak ngaihthiam kan si la. Sihmanhsehlaw kan lung a hah i thawngtha biatak zei ah kan rel lo si ahcun kan sualnak ruangah Pathian nih dan a kan tat lai i chiat a kan serh lai i cu chiatserhnak cu zungzal mit lomi he ram thihnak lohnak kha a si. A zungzal in Pathian he i ṭhennak kha a si. Thaizan ah kan zoh dingmi cu zeitluk in dah misual kan si i zeitluk in dah misual kan sinak Pathian nih a kan dawtnak Jesuh Khrih thawng a langhter la timi kha si lai. Tuzan kan chim kan phuan khawhmi Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh. Amen.